Сәлем қымбат достар, бізде бүгін шоу Мозгон, қонақта осындай жандар, қош келіпсіздер. Оо! Біз осындай жандармыз. Оо! Неме дейді? Біз осындай жандармыз, есі шо мен есім Гүлдір. Ой, қашты дегенсің. Шашы түсіп қалса. Ала, деп, қалжың. Да, тағы да бір шыңғырып қой, бізде бүгін қонақта... Қыздар екейдіп. Осындайлар, Мөлдір өте күштен сұрады екен, қалдарың олай? Жақсы. Жақсы, қош кепсіздер бағдарыма, өте тамашасыздар, мейкаптарыңыз супер болып отыр. Өзіңіз бай. Бүгін бізде көріп отқанда неше түрлі адамдар, неше түрлі жандар. Кім бірақ кім екендер? Шаки? Өшеріңіз. Жоқ, сіз оны білмеймін, просто. Прикольный ма? Иә. Жалғастырайық. Әркім өзін таныстырып кетсе, кеттік. Мен атым Аружан, мен бишімін. Және сені бәрі? Магза деп таниды. Магза. Неге Магза? Потому что фамилия Магзум, из-за этого қысқартып айтылған. Солай кеткен. Магза. Шоу Магза он, да? Прикольно. Маған арналған шоу дезе. Ой, бай. Сенің өзіне көп атын досым. Мола, не асын, не асын. Аржан, сен тикток пен айналысасың ба, инстаграм ба? Больше всего инстаграм, и тиктокта да өзінен бірге алып жүрем. Яғни би, би, контентін жасайтын би. Сол арқылы ақша табасың. Аха. Аха. Дерзкий жауап, кеттік дальше. Мен есімім Дамира, блогермін, инстаграм в основном. Тиктокты өшіп сады, потому что сол болды. Сендер барандай бір, не аса тикток есіндер, оны ез биде веселы адамсыңдар, сәл көңілді болады шығар. Жарайды. Бірақ сорлы деген бағдарлама керек. Ажырасқандар, ұрпағы деген емес қолындай. Қазір Мөлдір жаратын сияқты, давайте. Оның үстіне Дамира бізде еші актриса, е? Чүчүт болғанда, енді карантин кезінде сендердің ғана онлайн сериалдарын жұртты ғой. Молодцы, бірақ ол екінші сезон жоқ. Ал кеттік дальше. Наконец-то долгожан человек. Бізде Мөлдір Моляджан деп танылады, тиктокерша и блогерша. Дальше. Мен Шахризада, әнші, блогер. Я шабарқа. Яғни тиктокта сіздер көбінесе барлықтарыңыз. Дамирандай. Кеттік. Шоу Мозгон қош келіпсіздер. Бүгін сіздер екі командаға бөлдік. Ендеше бірінші командалардың атын айтып беріңіздер. Бір, екі, үш деймін, команданың атын күшті, креативна, бимен болса да тіпті жақсы. Қалай істейміз. Осындай кезде ақылдасу болса болатын. Давай, давай, давай. Кеттік ал. Бір, екі, үш. Найманки! Құрсет қал керек. Вырезаттік бар жерінде. Монтажер бір андай үф дейтін сияқты ғой. Қалай Нұрбек, балық бар ма? Кетті команданың аты бір, екі, үш. Красавицалар! Бір, екі, үш дейін. Ой, ба. Әлі бұрсқалардан қалып келіп келіп. Жоқ, мынауың күшті кеттен. Тырнап жерген. Сөй, ендеше бізде бүгін үш конкурс. Үш конкурста жеңімпаз атану керек міндетті түрде. Приз болады, чупа-чупс. Сіздерді Найман ба? Найман дейік, неға красавицалар. Ендеше бізде үш тур болады, бірінші тур сіздерден бастайық. 6 секундта бір сұраққа көп деген жауап айту керек. Яғни мысалы кезік-кезікпен, хорошо, біреу десе екінші адам алып кету керек. Окей, маңызды сен оңдарға жақсы етін қойжаңа? Давай. Самый керек моментте зарядкаң өшіп қалғанда айтатын үш сөз. Кеттік. Пауэр қайда? Зарядчик. Сколько процентов? Телефон. Басы бар ма? Басы бар ма? Басы бар ма? Ну типа... Не типа? Басы бар ма зарядкаң? Зарядкаң басы бар. Толық айтайықты соң жаңа. Басы бар ма деп. Кеттік. Өте гиперактивный олайық. Не болды? Қышынып саған жаңыз. Уайымдаусын. Типа, ялғат. Кеттік. Активный олайық, тесіз күшті жауап берек. Блогерлерге керек үш зат. Инстаграм. Телефон. Тикток. Вещи. Камера. Деньги. Контент. Люди. Идея. Молодцы, шапалар қойық. Мұқты. Енді оянды. Вещи деген айтып. Вещи, я. Басы бар ма деген? Таксистердің көп айтатын үш сөзі. Таксі бар ма? Наличка. Машина. Докуда?
Где остановить? Болды. Және самый главный? Ақша марма? Политика. Со шабалар қойық, тамаша. Көмілді орайық та, не болды сонша аяп шабалар? Мына кісілер енді түшкі тұғырдан әлем. Дайынсыздар ма? Жаңа шөліп өте алмай ғайық? Кеттік. Аяғыңды столға ұрлаған кезде айтатын үш жоқ сөз, кеттік. Дальше. А, деп отырамыз. Бір текстің қопаттаса да, кеттік ал. Нормально, YouTube қо? Вайнер ол үш сөзбен жеткіз. Социалка. Вайны. Камера. Контент. Видео. Жақсы. Хайп жасау үшін не істеу қажет? О, встречаться, типа шип-шип. ЛГБТ. О, блин, кстати. Отношения, поцелуй, там, не знаю. Ай, болды, мы с вами толзай. Дальше кетіп қаласын. Шабар, қояк, күшті. Ұйықтау аппаратымен, я не спала сутки. Сутками спала? Сутками спала. Все, керемет. Тамаша шабар, қояк, тағы да береді бірімізге. Өте необычный жауаптар кетті, мұны жақтан особенно. Андай сұрақтар болды ой, необычный. Енді жауап беріп, мұна кісі өз айтып, өз күліп атыр. Ендіше осы конкурсы ең көп жауап айтқан бізде Найман қала! Найман қаларды бізде бір ұпай дейік, сіздерде... Салам алейкум. Сендер Найман сындар ма не үшін мәнсі? Сен қайықты қысын? Жасқалған. Сен? Өшкемен. Бақтың наймалар мұл? Бақ, өскемен ғой қасады. Я, қымбат осыр көріптіңіз, бізде екінші конкурс. Сіздер құлақтарыңызға алтын сырға. Бірді нөл деп атқаның ғой, қаршы? Екінші конкурс бізде бір жарым минут берледі. Бұл командалық жұмыс. Біріншіден екеніңіз біріңізге қарамарсы отырсыздар. Сондықтан мына стаканды көліп түстер, стаканды саусақтың күшімен арқылы көтеріп, мына баклашканың үстіне түсіру қажет. Түсіріп болғандықтан кейін шарикті алып, столға ұрғалықы арқылы шарикті стаканға есе бірек? Тегіздір бірек. Тұғы бірек. Басын бірек. Кіргізі бірек. Все, дайымыз ба, берілетін уақыт бір жарым минут. Ендеше бір, екі, үш кеттік. Отырып, отырып. А, отырып. Сол жақта не. А, дұрыстай, сайсан дұрыстауға болады деді. А, дұрыстай, не? И бақташ күрсен күшкене. Я, дальше сұра. А, почему так трудно? Я, сәл қалып. Уақыт кетіп отыр, Дамира, молодец. Давай. А, сұрла. Күшкене бейді. Да, уж. Блин. Давай, Марзла, шоу! Марзла, давай сен шоу ғой! А можно вот так? Да. Марзла, давай, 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 ты поддержим Марзла. Марзла, давай, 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 давай! Давай, Марзла, Марзла! Давай! Блин, у тебя столько болда, да, Мира? А, болма? Ты можешь, Марзла, молодец! Попробуй. Можно за нее? Ох, китватер. Давай, давай, Макса, давай. Это сложно. Почти, почти. Повыше. Давай, давай. Чуть-чуть. Ох, давай. Ох, давай, ватер. Давай, почти же ватер. Асыпай, кішкене, давай. Хатты не аватсын, чуватсын. К себе подвинь. Давай. Давай, давай, асықпа. Уақытың бір әлі, Мағза, давай. Асықпа. Бәлі. Прицелсі. Ау. Еще. Еще. Давай, давай. Бес, төрт, үш, екі, бір, стоп. Стоп. Молодцы. Почти. Все, ендеше қызлар дайынбыз ба? Дайымыз, дайымыз. Біз әрқашанда дайымыз. Молодец. Сіздер қолдап тұрса, мұқты қолдап. Ендеше бір, екі, үш кеттік. Давай, өші. Ой, не так. Почти. Давай, Моля. Сау сағын, качок көрмей ма? Вот, почти. Чымала, ақырын қақтырса, чүшін. Ақырын. Трещи тока. На, сау сағын, качок. Давай, давай, Моля, давай.
почти. Молодец. Дұрыс тоғал. Өзіне қаратып ал. Уфия, давай, Шахи. Давай, Моля. О, почти. Татыр. Ты там асығы отырме? Не қабайлы. Уфия, давай. Давай. Давай, Моля. Шахи, давай. Реши, я солай, реши істе. Извини, Моля. Чит, ақырына құрсай, чит. Блин. Давай, Моля. Давай. Не торопись. Не надо. Я опыт тормозать. Давай. Не торопись, ты все. Сайк, Алда, давай. Аспот, прицелься прям, точно. Вот, почти. Так же еще. Шахи, давай, харама, все. Оттесись. Давай. Париж. А, хотя бы шарик. Давай. Ты сможешь. Давай. Почти. Давай. Вот, давай. Физрик. Уфья. Моля, давай. Давай, Шахи. Моля, асықпа. Қаратвал ананы. Красавец. Дальше. Шахи, давай. Шахи, давай. Көмектеші, Моля. Почти, давай. Вот, почти. Болма көрге, Шахи. Бес. Шахи. Давай. Екі. Почти. Құрметті достар, көріп отқандай бізде екінші конкурс аяқталды. Шапалар қойық. Және бұл ойында жеңімпаз болған бізде әрине Найман қала. Тамаша, счет 2-0. Әдеттегідей Қазақстан Норвегия сияқты. Все, Мөлдір көңіл күй қалай? Күшті. Шаки көңіл күй қалай? Тамаша, өйткені сіздер Құдай қаласа үшінші конкурста, соңғы конкурста жеңесіздер деп ойлаймыз. Құдай қаласа, сіздер сәл көңілді сен. Сен не ау ондайсың? Нормально отырмыз. Инстаграмда байшы. Мына жерге келіп қанды үлкен тәтейі болатқанша. Все, бізде үшінші конкурс қызықты тарелкалар деп аталар. Қазір көретін боламыз. Ендеше дайын болсаңыздар. Кеттік. Құрметті достар, бізде соңғы конкурс тарелканы удачу деп аталады. Сондықтан командан бір адам шығады. Шығайық, Мағза. Сізден Моля кеттік, ешкенде ММ болып тұрсыңдар. Удачи! Интертеймент емес, иә. Сондай приколды? Иә. Все, рахмет. Кеттік, көріп отқандай неше түрлі зат бар. Яғни банан мен алма фрукты, жұмыртқа, бас шығаруға, отвертка, почка тыққанға шығады. Чипсы, сахарная пудра және мынау бізде сливки. Енді Мағза. Соңғы шешінші конкурс, сіз өзіңіздің конкурентіңізге, неғансе оппонентіңізге бір жіпті тарту арқылы осы жердегі затты таңдап бересіз де. Жұмыртқа болса, басына жарып көрек, чипсы болса, өзіне береді. Сосын сіз түсініп тұғы бәрі? Сымыля! Бір, екі, давай! Нормально? Да, классно. На, үлкен жіп. Нормально, бақпака. Все, да, это уже? Все. Қазір ана, ты спасал, дяга, болды бітті. Давай, Моля. Бля, су-су. Су нормально, вы хотя бы. Кеттік. Хоть бы не... Вот это мисс. Вот это мисс. Ал, давай. Тебе хана родная. Шыгырым, сөз айтып кет. Сөз айтып кет. Мен бәрін жақсы көрем. Балам жақсы көрем дейді. Давай. Давай. О май гад. Рахмет, шабалықтарыңыз орныңызға отырайық. Все, ал, дайынбыз ба? Шаки дайынсың ба? Да. Точно? Да. Не түсі екен дейсің? Бәрібір. Любой ма? Иә. Все. Даме. Я добрая. Да, готова. Умереть. Что именно? Вот это по-любому ансет. Да? Все, ендеше, Шахи, давай, бірінші бастағы. Уақыт, бір, екі, шық, кеттік. Өзің сұрадың ғой жаңа. Ну, хоть это. Алып кетіп тұр ғой енді. Давай, я готова. Ну, что, готовы? Да, бір, екі. Золотая сладкая. Да, золотая сладкая, молодец. Все, дайм зла. Это будет мисс года, надеюсь, поехали. Шаки Джахна открывал.
Арза артында баля. Дайымыз ба? Все, готовы? Да. Дами, давай, заботы ба. Вперед! Все, құрметті достар, шапалар қойық. Молодцы, Дами, сен бүгіннен болса аппақ қыз деген атақ қой. Сладкая. Сладкая. Жаңа майкың құтты болсын. Бізде маңызды жұмыртқа қыз де. Жұмыртқа қыз. Сладкая. Тәтті қыз. Тәтті қыз. Су қыз. Және? Сливки. Сливки қыз бізде. Біз екеуміз тәттіміз. Да, сливочная. Кет, тамаша, ендіше біз осы конкурста счет. Бірде-бір. Дұрыс, бірде-бір шабалар қой. Счет 3-1. Нормальный результат? Нормально. Сухой болған жоқ. Сол қыздар, осымен біздің шоумызғымыз аяқталды. Кегендеріңізге көп-көп рахмет. Тамаша қызықты болды. Мөлдір, сен жылағын келіп отыр. Не болды? Потому что су ақты. Сокөзіне кіркетті. Тілейтіміз сіздерге сәттілік. Барша жобаларыңыз, нам тапқан блогтарыңыз, тиктоктарыңыз тек алға қарай баса берсін. Все, ендеше бір жақсы тиктокский бимен аяқтаймыз ба? Сізге де рахмет шақырғаныңыз. Рахмет. Мам, я хочу быть как джиган. На чиле, на расслабоне. На чиле, на расслабоне. На чиле, на расслабоне. На чиле, на расслабоне. Мам, хочу. No, we, no, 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 no,